Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersua lagi kita di Inspirasi Ramadan yang ke-23 pada hari ini. Jadi bersama dengan saya rekan sekerja, dan dia akan memberikan sedikit panduan perkongsian secara santai tentang pencarian beliau Lailatul Qadar. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi terima kasih pada saudara saya Ustaz Saleh berkenaan dengan orang bilang mencari Lailatul Qadar. Saya sarankanlah selain daripada kita membaca Al-Quran, kita kena sekurang-kurangnya tahu terjemahan ayat-ayat itu supaya kita walau ialah kita ini bukan tahu bahasa Arab, tapi bila membaca dia punya terjemahan sekurang-kurangnya kita pahamlah sedikit-sedikit daripada kita setakat membaca dan tidak sampai kepada maksud apa sebenarnya ayat itu diturunkan. Jadi yang lebih pakar nih Ustadz lah kan gitu. Contohnya Pandangan yang bagus. Contohnya kalau dalam surah Al-Baqarah itu disebut panjang lebar tentang manfaat daripada menginfakkan harta itu. A to Z disentuh ya. Bagaimana semasa kita ada niat untuk memberi infak itu, di situ juga ada bisikan-bisikan merasa rugi dan sebagainya. Begitu juga bagaimana Allah menyebutkan infak itu dia akan berkembang, berbuah 100 biji setiap tangkai. 100 tangkai. Gitu. Kemudian disusuli pula oleh riba, larangan riba. Ya. Kemudian ada juga ayat yang sangat panjang yang menerangkan tentang keberhutangan. Jadi semua ini kita tidak ada kepakaran bahasa, tapi melalui pembacaan tafsir itu sekurang-kurangnya kita dapatlah sedikit ilmu. Itu saja Ustaz. Mantap. Terima kasih Tuan. Semua orang termotivasi untuk mencari malam yang disebut sebagai malam keberkatan itu, ataupun malam 1000 bulan. Malam 1000 bulan. Bukan saja kisah tentang 1001 malam, tetapi kita juga sekarang ini mencari, dalam misi mencari Lailatul Qadar, malam 1000 bulan, yaitu malam di mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam surah Al-Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam yang mana manfaatnya ataupun kebesarannya lebih melebihi 1000 bulan. Jadi saudaraku sekalian, marilah kita sama-sama mengusahakan sedaya mungkin segala macam usaha ibadah kita, memperkemaskan lagi ibadah kita. Juga dalam masa yang sama kita merenung-renung, refleksi bagaimana kedudukan puasa kita, bagaimana kualiti puasa kita, bagaimana dengan sedekah kita, ikhtiar kita untuk berbagi rasa dengan orang lain. Kemudian antara lain juga yang penting sebelum berakhirnya Ramadan ini ialah kita melaksanakan ibadah zakat. Jadi tuan-tuan, saudara-saudara, sudah berzakat belum? Belum terlambat, dan mudah-mudahan dengan usaha kita berzakat itu juga, selain daripada membersihkan harta milik kita, pencarian kita selama ini, dia juga menerbitkan rasa cinta, mahabbah, dan empati, simpati kepada orang lain. Ini adalah ibadah sosial yang perlu sama-sama kita terapkan dan perlu kita sama-sama sebarluaskan manfaatnya kepada rakan-rakan kita, saudara-saudara kita. Saudaraku sekalian, sumbangan ataupun sedekah ini merentas kepercayaan, merentas keyakinan, dan juga merentas bangsa, suku, dan sebagainya. Yang paling penting sebenarnya di sana intipati daripada
ibadat-ibadat sosial ataupun ibadah-ibadah yang berkaitan dengan muamalah ini adalah bagaimana kita memperkasakan kehidupan yang sejahtera dan seimbang di antara semua manusia. Tuan-tuan, saudara-saudara yang disayangi, mudah-mudahan di penghujung Ramadan ini kita masih kuat inspirasinya untuk meraih apa yang kita sama-sama cita-citakan di dalam Ramadan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.